Madam, misie, bonswar. Nou get bann tit ki pou devlope dan sa zournal an kreol la. Nou lavey fet lalimier, Divali, ki sinifie viktwar dibien lor lemal. Dan sa zournal la, nou pou koz retour Bondie Ram dan Ayodhya. Pandan fet Divali ek Rishi Nirvan Divas Amorselman Sint Andre, kot Arya Sabha ti organize, Premie Minis inn salie Arya Sabha dan promosion ledikasion, emansipasion bann madam ek transmision bann valer. Prime Minister's Relief Fund inn prevwar bann mezir pou bann fami ki soufer de bann kalamite kouma gro lapli. Enn anons ki finn fer par Dokter Renganaden Padayachee ki ti pe reponn a bann kestion lapres pandan seremoni 10 an Made in Moris. Ek lor plan internasional, Ostrali pe ofer lazil klimatik a sitwayin Tuvalu. Se enn viktwar stratezik ki pou ed bann sitwayin ki soufer akoz monte delo ek sa bann lil la menase pou disparet akoz sanzman klimatik. Madam, misie, mersi pou latansion. Divali, so lorizinn trouv dan bann lekritir pli ansienn dan lindouism, parmi Ramayan, kot Bondie Ram finn akeyir dan so lavil natal par bann abitan ki ti iliminn tou lavil par bann milie lalanp. A lavey fet Divali, nou interes nou lor Ramayan, me osi bann obstak ki Bondie Ram ti fer fas pandan 14 lane de so lexil. Sapit 6 di Ramayana li relat enn de bann triyonf ki pli glorifie de Ram, setadir so viktwar fas a Ravan. Sa afrontman la ti arive kan Ram ti kit so papa so rwayom sou lanpriz de larenn, mama de Bharat, so demi-frer. Presanti pou siksed o tronn de Ayodhya, Ram ti forse pou al an exil. Avek so frer Lakshman ek so madam Sita, li desid pou akonplir swe so papa ek pas 14 bann ane an reklizion. Pou pran revanz so ser, le demon Ravan finn anlev Sita dan lafore. Pou liber Sita, Ram finn konfront le demon Ravan. E lespri malefik zame li kapav et viktorie. E sirtou kan ou tous dignite feminin. Sita, so apharan, ki finn vreman pous lager an avan. Se enn lager ki fer nou reflesi toulezour, ki si vreman nou anvi vink lemal, bizin promouvwar lebien. Tousel ek san okenn resours, epole par so fidel frer Lakshman, Ram finn konseye par lerwa bann sinz pou rasanble enn larme dirize par le valere zeneral Hanuman. Li finn servi so bann pouvwar extraordiner pou kondir Ram dan lil de Lanka. Dan sa moman la, sete bann tribi, nou dir Vanar Sena. Me nou ti ena bann inzenier kom Neel, Nal, ki finn fer le Ram Setu. Zordi finn kapav vinn prouve ki le Ram Setu ti existe, ki zordi li underwater, ki nou trouve konkretman ki sa bann inzenier ki ti apel Neel, Nal, zot ti ena bann sazes, zot ti ena bann lintelizans extraordiner pou zot kapav fer enn pon sir lamer. E si ou pena labenediksion de Bondie, akoz sa ki zot ekri Ram dan sak pattar, ou trouv pattar pe flote. Zot ti ena Ram dan zot leker. Vedir, sa fors divinn la, li tre, tre inportan dan ninport ki larme, sirtou kan ou pe lager pou enn zis koz. Satyamev Jayate Nanritam, zis laverite ki triyonfe, sa sitasion la rezai lor lavi de Ram. So bravour, so sans di devwar ek so devosion konzigal, li rekonet ek selebre a so retour o rwayom Ayodhya apre 14 an. Bann abitan finn akeyir li avek lazwa, bann lalanp finn iliminn lavil. Divali rapel sak lane bann glwar di Die Ram ki inkarn ladrwatir. San larmoni pena progre, selon Premie Minis. Sete pandan fet Divali ek Rishi Nirvan Divas a Morselman Sint Andre kot Arya Sabha ti organize. Sef gouvernman inn salie Arya Sabha dan promosion ledikasion, emansipasion bann madam ek transmision bann valer. Li finn koz lor zizman Privy Council kot li'nn dir ki laverite inn triyonfe e se nou devwar fer lalimier reyone. Nou bizin fer laverite triyonfe lor lemansonz. Li pa pou vinn otomatik, sa. E mo kontan ki, kan Leprezidan inn fer mansion de sa viktwar o Privy Council la, vwala, se enn lexanp kouma laverite inn triyonfe lor bann mansonz ki ti pe veikile. Me Divali, li osi fet partaz, li bizin osi partaz de lakonesans, de bann valer. E sa, se enn zes dan Moris, o fil dezane, ki'nn ranforsi larmoni ant bann diferan konpozant de nou sosiete. Antouka, larmoni, pou mwa, li enn fakter, li enn kondision bien, bien inportan. Kone, si nou kapav ena gran vizion, nou kapav ena pli gran volonte pou amenn devlopman, pou amenn progre, me si dan enn pei pena larmoni, pena stabilite, pena lape, be nou pa pou kapav fer otan progre ki nou ti a swete. Dayer, lexanp pa manke, e dayer nou pe trouve mem dan lezot parti dimond aktielman la ki pe arive. Kan ou pe trouv lager, ou pe trouv violans, ou pe trouv pe touy dimoun. E ena dimoun, mo dir, fer bien atansion, parski isi nou dan Moris isi. E isi, nou, kom enn gouvernman, e mwa kom Premie Minis, mo ena sa responsabilite, pa zis mwa tousel, pa zis mo gouvernman, avek lapopilasion, nou tou ena sa responsabilite pou prezerv lord, lape e larmoni dan nou pei. Direksion Rodrig, nou gete preparasion fet Divali, kouma pe pase. Alavey Divali, enn ler fet pe deza regne kot bann sakaram dan Ter Rouz. Ornman zot lakaz de bann girland lalimier termine, Roshni li retrouv li dan so lakwizinn pou prepar bann ti douser ki pou fer plezir so bann kamarad ek so bann pros. Ladou, rasgoula, gulab jamun ou ankor fame barfi, bann delis sinbol linite, larmoni ek zenerozite. Enn semenn avan, nou koumans fer gran netwayaz. Lerla, lavey Divali, nou koumans kwi nou gato. Azordi, mo'nn prepar barfi, mo'nn prepar ladou, mo'nn prepar gulab jamun e rasgoula. Pou nou, tou fet relizie, nou bizin fer gato dou, fer dimoun zot labous dou, kouma nou dir an kreol. Nou partaz sa gato la avek bann vwazin dabor, epi lafami, zis pou nou partaz sa lazwa la, sa larmoni la. Kot sant Brahma Kumari dan Malartic pe prepar osi bann gato, notaman kaja, ki pou ofer a bann kamarad sa dimans la, enn fason propaz douser ek partaz bann valer. Se lafet de lalimier, kot nou pans nou kom enn pwin de limier, ki nou dir enn lam, e Bondie lalimier, am siprem. E se la ki, kan Bondie donn nou lakonesans, lakonesans de lam, mo partaz sa enn avek lot, se parey kouma dir enn lalanp pe alim deziem lalanp. Listwar de gato, se kwa? Se le partaz. Tou bann valer. Par exanp, sa ladou la, ena lamour, lape, lazwa. Tou sa la, nou pe melanz sa ansam, nou pe ofer. Sa, se kwa? Pou fer labous dou. Kan enn personn so labous dou, otomatikman li fer sourir. Kan li fer enn sourir, otomatikman enn bon panse sorti dan so leker. Kouma sak lane pou Divali, sa dimans la, bann lakaz de bann fami indou pou briye, pou pous lobskirite dan bann leker ek bann lespri. Meteo: avek lavey gro lapli ki anviger dan Moris depi 7 er gramatin, plizier landrwa finn aroze pandan lazourne. Selon stasion meteo, demin apremidi, letan pou ameliore. Letan ti gri-gri an sa samdi la, Depi 7 er gramatin, stasion meteo finn emet enn vey for pli akoz enn sistem frontal ek bann kondision atmosferik imid ek instab. Bann niaz ki asosie a sa sistem frontal la, zot finn vinn sir Moris e nou finn gagn letan niaze a kouver okour de lazourne, avek bann lapli, bann lapli ki ti modere a lokalman fort, nou bizin dir, dan sertin landrwa. Pou linstan, lavey de fort pli an viger e dimwin ziska seswar, li pou touzour res an viger sir Moris. Pli fort pliviometri finn anrezistre dan Plenn Magnan avek 27 milimet lapli. Letan pou res niaz aswar ek osi pou ena lapli lor enn bonn parti lil. Pou ena bann ameliorasion ki prevwar pou demin apremidi. Seswar, lesiel pou touzour res niaze avek bann lapli, bann lapli ki lokalman e tanporerman zot pou fort an term dintansite e osi ena enn risk gagn bann loraz izole. Sinon, diran lanwit, donk, sa bann lapli la pou vinn mwin frekan. E pou demin, nou pe atann bann period niazeuse to demin matin, avek bann lapli sirtou a les, o sid e sir le plato santral. Okour de lazourne, pou ena enn ameliorasion dan letan. E nou pe panse ke apartir demin apremidi, letan pou bon sir lansam de lil. Pou ena osi brouyar aswar dan sertin landrwa. Si ou pe sorti ek ou pe pran larout, fer bien atansion. Apre epizod gro lapli semenn dernie, gouvernman pe travay lor bann mezir akonpagnman. Prime Minister's Relief Fund inn deza prevwar pou bann kalamite parey. Dokter Renganaden Padayachy ti pe reponn a bann kestion lapres pandan seremoni 10 an Made in Moris. Bann abitan di sid eprouve par bann fort presipitasion. Labar de 100 milimet finn mem fransi an 4 er. Minis de Finans finn anonse ki gouvernman pe travay lor enn soutien evantiel a bann fami afekte. Sanzman klimatik pe montre nou so dega, so bann linpak lor lavi de tou dimoun, de toulezour. Donk nou, nou ena deza bann mezir ki nou ti pran par rapor a drin, par rapor a reamenazman di teritwar. La, nou pe get enn kou direkteman kouma nou kapav vinn an ed a tou sa bann dimoun ki'nn touse direkteman dan zot lakaz. Savedir, zot inn perdi zot bann viv, zot inn perdi boukou. Donk nou, nou pe travay lor la. Ena enn travay ki nou koumans fer e tre biento nou pou vinn avek sertin mezir. Dokter Renganaden Padayachy finn osi reponn a bann kestion de lapres lor bann previzion de krwasans. Li finn anons le sif de 7 poursan ek finn azoute ki larepriz depi lapandemi finn osi souteni. E konsernan prosenn konpansasion salarial, minis de Finans finn presize ki li pou zis. Nou retrouv nou avek enn PIB danviron 440 miliar de roupi an 2020. Zordi, nou pou terminn nou lane avek enn PIB preske a 650 miliar de roupi. Sa montre nou lafors, nou rezilians. Boukou lantrepriz pe gagn difikilte rekrite, pe gagn difikilte retenir nou resours imenn. Donk nou, nou pe travay lor la avek enn konpansasion salarial ki pou zis pou bann anplwaye, ki pou enn konpansasion ki reflet nou sitiasion ekonomik. Minis de Finans finn osi dir ki enn latansion partikilie pou akorde a bann antrepriz an difikilte. Boner gramatin, bann fami tamoul ek indou inn koumans prepar zot pou akeyir fet lalimier. Nou finn al a la rankont de de fami pou get enn kout preparasion kouma pe pase. Lor deziem zour bann selebrasion ki al lor sink zour, kominote indou komemor Narak Chaturdashi, ki osi apele Choti Diwali, setadir Tipti Diwali. Sa zour la, Bondie Krishna finn detrir demon Narkasur. Zordi, dan sak fwaye indou, alim enn lalanp. Aujourd'hui, c'est Choti Diwali. Aujourd'hui, nou alim selman kelke lalanp. Avek nou prepar enn de bann ti mithai pou Cherao kot Ma Letchmi. E demin, nou pou alim ankor plis lalanp, nou pou met iliminasion. Sa bann ritiel la, li presed bann gran festivite ki pou koumanse dan kelke zer. शंख चक्रधारी नमस्कारम्। சகலவரம் தருவாய் நமஸ்காரம். Kot bann fami tamoul, bann festivite pou koumanse avan lob. Nou, lakominote tamoul, nou fer nou Diwali enn zour avan, ou kan li tom mem zour dapre lalinn. Kifer nou fer sa avan, parski kan Ram ti sorti Banwas, li ti pas dan lesid avan, Apre, li vinn dan lenor. Me kan bann lenor, zot pe trouv lalimier pe alime dan lesid, lerla zot avoy bann mesazer. Lerla letan mesazer ale, lerla zot dir koumsa Ram pe pas par lesid pou vinn lenor. Lerla, bannla koumans al netwaye, prepare, samem ki zot fer apre. Ek demin, bann ofrann pou konstitie prinsipalman de bann gato dou. Isi, se sa gato ki apel gato trwa trou, setadir adursam. Morisien, nou dir sa adursam, 2 zer tan met mo diri tranpe. Lerla nou kraze dan moulinex, nou kraze, nou fer enn lapoud diri, li parey kouma lafarinn. Lerla nou met nou siro bwi. Lerla nou met so delo, nou met elaiti, lapoud elaiti, lapoud zinzam sek, avek mante bio Kaogi. Lerla nou pran tani, nou briye li, les li fonn bien. Lerla, enn tigit lafarinn nou bizin mete, kifer, parski pou li donn sa tekstir la. Soumati Kalyan, li pou res o fourno ziska bien tar zordi, e se koumsa depi 23 an, piski li ena osi bann komann gato pou onore. Enn seremoni remiz sertifika ti organize zordi pou rekonpans bann etidian sagosien ki finn reisi zot lexame PSAC, NCE ek SI. Lakominote sagosienn bien fier sa bann zelev la. Bann zelev primer ek segonder ki finn bien pas zot lexame. Pou ankouraz zot kontigne fer zot letid, Chagossian Welfare Fund pe donn zot sakenn 8000 roupi kouma enn labours. Chagossian Welfare Fund, li swiv de pre parkour edikatif bann zanfan dan lakominote ziska zot lekol segonder. Tre fier, tre kontan. Bann seki anvi fer bann letid siperyer gagn enn bours 10 000 roupi. Olivier Bancoult dir ki sa led la vinn soulaz bann paran. Depi kreasion Chagossian Welfare Fund, ena anviron 250 zelev ki finn benefisie sa bann fasilite la. Ototal, sak lane, sa fon la, li debours 400 000 roupi pou bann zanfan pou fer letid. Depi 2001, nou finn introdwir enn scholarship pou selekte sink meyer garson, sink meyer fiy ki fer bien dan zot lexame avan CP, mintnan PSAC, e ki nou fer enn swivi avek zot ziska ki zot terminn zot letid segonder. Anmemtan osi, nou pran an konsiderasion bann zanfan ki al liniversite, kot nou donn zot enn som ki pou kapav ed zot paran aste zot materyel skoler. E sa nou fer sirtou apre ki nou get rezilta de sa bann zanfan la. Lor plan internasional, Ostrali pe ofer lazil klimatik a bann sitwayin Tuvalu. Enn akor istorik, se enn viktwar stratezik ki pou ed bann sitwayin ki soufer akoz monte delo ek sa bann lil la menase pou disparet. De de so nef resif koralien inn fini anglouti par delo. Sa bann lil la menase par sanzman klimatik. Nou get nouvel letan aswar, letan pou niaze avek bann lapli modere avek risk loraz. Demin matin, letan pou touzour niaze avek bann lapli. Demin apremidi, letan pou ameliore. Soley pe leve demin 5 er 23 e kouse soley 18 er 23. Madam, misie, nou finn ariv alafin de sa zournal an kreol la. Mersi ou finn swiv li. Lekip de la redaksion MBC swet ou ek ou lafami enn happy Diwali ek a tre biento.